على نوامه الشيخ الفاتحة يا صلاة الله يا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ini ada undangan peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, acara tempat ruang induk Masjid Nahdlatus Salat hari Rabu malam Kamis 5 ke 6 April atau 8 Rajab, habis sholat Isya. Penceramah Kiai Haji Sayyidin Juhudi, habis sholat Isya malam Kamis 5 ke 6 April 8 Rajab di Masjid Nahdlatus Salat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa qad inkashafa lin-nadhirina binuril yaqin anna al-insana yunza'u minhu 'arqun ila syaitanil la'in. Sungguh telah jelas bagi orang yang kasar yang memandang dengan nur keyakinan manusia ini sebenarnya ada hubungan dengan yang namanya iblis dan syaitan. Paman istafazzat hunarul ghadab wa qawwat bihi qarabatus syaitan. Apabila kita membiarkan akan nyala api kemarahan, maka bertambah kuatlah hubungan kekeluargaan manusia dengan syaitan. Karena marah itu dari api dan syaitan itu dari api. Apabila marah dan dibiarkan marah itu, maka bertambah kuatlah hubungan kekeluargaan manusia dengan syaitan. Haitsu qala, seperti sekira-kira firman Allah Ta'ala, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Menjadikan engkau akan baku, kata iblis, dari api, sedangkan Nabi Adam kau jadikan daripada tanah. Oleh karena itu aku kagak mau sujud kepada Nabi Adam. Fa inna sya'na tin as-sukun wal waqar. Bahwasanya keadaan yang namanya tanah itu adalah asalnya sifat dan tabiatnya sukun dan waqar, diam dan tenang. Wa sya'nan nari at-talawwi wal isti'ar. Dan keadaan api, hakikat dan tabiatnya itu api, bergerak-gerak dan bernyala-nyala. Wal harakatu wal ittirab, sama, bergerak-gerak dan bergoncang-goncang. Jadi orang yang bisa menahani marah itu orang yang melepas hubungannya dia dengan setan.
Orang yang tidak bisa menahan marah itu menambah-nambah kekuatan hubungannya lawan syaitan. Marah itu didasari oleh sebuah keinginannya nang dipalampani. Parasainya, kehendaknya itu dipalampani. Panaslah hatinya. Sifat sombong yaitu pangarasan dan suka mengarasi. Itu meniup-niup panas tadi. Sifat sombong inya harus diturut, inya harus diasi. Akhirnya kehendak inya nang tadi dipelampangi dikarasinya. Inya mengarasi itu seperti meniup-niup lawan nyalanya api. Maka bertambahlah panas hatinya. Akhirnya marah itu mengontrol dan menguasai otak dan pikirannya. Seperti orang yang istilahnya punya penyakit itu kadangkala mengontrol diri. Otak ini dikontrol oleh keinginan, oleh kehendak. Kalau bahasa kasar, satu yang mengontrol, misal mengontrol, itu orang was-was. Itu dikontrol otaknya ini oleh was-was. Padahal fakta itu sudah menyatakan bebasuh behera itu kasat soh. Padahal ini fakta sudah. Kada harus pakai cermin, kada harus mencium tangan. Bebasuh behera tangan kiri, kalau pang dicium dulu tangan tuh hanya yakin bersih, kada perlu. Kalau pang menukar cermin dulu nih, bawa ke WC, jadi dijingok itu nah, kada perlu. Yang penting kasat. Nah, cuma was-was bila masuk ini nang mengontrol otaknya, hingga inya kada kawa kesian apa-apa. Walaupun fakta tadi sudah menyatakan soh, cuma dikuasai oleh was-was itu. Itu seperti itu. Dua, kata orang sekarang penyakit autis. Nah itu jarurang ini. Jadi kata kawainya mengontrol otak dirinya. Nah, marah lebih daripada itu. Orang ini kata kawa apa-apa lagi. Akhirnya kelakuannya itu kada terkontrol. Habok, cangkir ditendang, piring dihampas, tawing ditampar. Ini kada terkontrol. Selain sebuah pelampiasan marah yang ada di dalam diri yang kada kawa dikontrol-kontrol lagi. Seperti was-was tadi, kada kau kontrol diri lagi, harusnya dengan kasat selesai. Cuma ini kada kau mengihakan, selalu merasa ada berhasil, kada berhasil. Ini ngarannya penguasaan was-was ke otak di dalam kepala, dikuasainya. Orang autis tuh gagah, kemana-mana kontrol otaknya tuh dihantui oleh kontrol otak yang ada di dalam dirinya. Nah, itu marah lebih dari itu. Asal mulanya kehendak dipelampangi.
Inya ini bersifat sombong. Lalu yang dakoi nampar tawing itu ada kontrol. Itu sebenarnya sepertinya kehendak, tapi itu yang terjadi. Dakoi tamparnya tawing, dakoi tinjaknya pipi. Buktinya Tuntung menyesal. Habis sudah, pipi hancur, kulkas terbalik. Iya, tapi karena ada kawang kontrol. Nah ini marah. Beda dengan menghukum. Beda. Anak yang 7 tahun kada sembahyang boleh dipukul, bukan marah. Ini hukuman. Dan otak masih mengontrol lawan kerjaan kita itu. Memukulnya dengan ilmu. Memukulnya dikuasai oleh otak normal. Kadang lawan parangkang menimpa. Ini ngontrol. Lawan kayu mungkin lawan pekat, tapi kadang melukai. Kan terkontrol otak. Pukul muridnya. Ada sembahyang. Hukuman. Berakhir bilainya mau aja sembahyang sampai hendak bawa pukulan. Artinya inya mengontrol akan dirinya. Ada marah yang mengontrol dirinya. Hingga kada kawa berkutik lagi. Kada kawa berindah lagi. Nah ini sifat marah. Seperti api yang menggulugur nyarak, ada begaduh lagi, menghantam rumah nang di kanan, menghantam rumah nang di kiri. Nah, marah ini masuk ke tangan dikontrolnya, masuk ke batis dikontrolnya, masuk ke muntung dikontrolnya, melewat otak penguasaannya. Akhirnya tangan menampar, batis meninjak, muntung. Habis saya, kalau diapa-apai lagi. Maka bila sudah nyarak-nyaraknya marah itu bernyala, maka ujar Nabi, jalan pertama bawa berwudu. Menyemprot lawan api marah ini. Bila ada juga bawa mandi. Bila ada juga bawa sembahyang. Agar kita bisa mengontrol diri, karena Allahu Akbar kan bapak kontrol takbir, baca Fatihah berkontrol, rukuk berkontrol, i'tidal berkontrol, sujud berkontrol. Marah itu bikin kada terkontrol. Nah ini bahayanya marah. Cuma sumbernya kita nih berkehendak, itu dipelampangi. Sifat sombong ada di hati, ini nang meniup. Kalau orang mempelampang, lalu benyarak emosi, bila sudah nyarak benar, lalu yang terjadi ya anak membunuh kuitan membunuh anak. Ini sudah dikuasainya oleh marah. Jelas, paham? Nah itu beda tadi lawan hukuman. Anak umur 7 tahun bila ada sembahyang kita pukul. Kada istilah jangan sangiti anak nyawa, jangan marahi anak nyawa dengan apa dipukul. Bukan marah, itu bukan marah, itu hukuman. Kita ngontrol dengan suara kita, dengan tangan kita kontrol kehendak yang ada di dalam awak kita. Yang kehendak itu masih berhubungan dengan agama, nyambung lagi. Ada marah ini menghapus kehendak agama itu. Ada begaduh lagi, kuitan cocoknya, ading bunuhnya. Kenapa? Hilang kontrol. Nah itu bedanya hukuman lawan bedanya marah. Anak menggawi dosa pukul, tapi jangan melukai. Kalau memukul lawan misalnya parudan berdarah, orang menghukum pasti ngontrol lawan cara dia menghukum. Ngontrol. Jadi mensuatlah menjuhung bini mulai jurang. Ditakuni kenapa jadi menjuhung? Menjarai. Menjarai apa tuh mati?
kedebak menjarai. Nah, itu marah. Itu ngarannya ya marah. Nah, jadi marah tadi dulu timbul dari kehendak tenang dipelamkan. Ini bisi kehendak harus diturutnya. Ini bisi kehendak harus dikabulkan, ujar inya. Tupang dulu, sifat itu ada di hatinya yang dinamakan sombong. Nya harus diturut, nya harus diasih. Ya bisa aja karena inya orang sugih, bisa aja karena inya kakak tuha, bisa karena inya kuitan, bisa karena inya bos, dan macam-macam sebab itu takabur. Cuma timbul di dalam hati inya harus dihormati, diasih, dikabulkan kehendak. Nah, ada saatnya kehendaknya ada kabul. Ya, ada tuh saatnya. Lalu aja karena sombong tutup dia panas menyala timbul kan. Nah, akhirnya terus mengarasi lawan kehendaknya ini nang dinamakan meniup nih. Api panas tadi ditiup harus jadi harus terus uranglah disalahkannya, uranglah dianggapnya kada paasian lawan inya, uranglah dianggapnya ketulahan, pokoknya inya harus kehendaknya diasih. Ya akhirnya bila sudah panas tadi naik hinggap di utak habisan penjajahan dah sudah. Iya nang lalu tangan kada terkontrol lagi, batis kada terkontrol lagi, kamu. Nah, oleh karena itu belajar menghargai orang, belajar menghargai kehendak dan pendapat orang, supaya jangan sifat sombong dan marah itu ada timbul di hati kita. Menurang hendak cocok perjalanan agama biar kepelampang non seorang hargai aja kada apa juga asal jujur di agama aja lah. Kada salah juga sekaligus menanamkan sifat jangan marah. Nah, marah tadi itu. Nah, sekarang apabila sudah marah, timbul dari marah tadi al-hikmatu dan dendam. Bermusuhan. Wal hasadu, dan bila ulang itu nyaman, inya asa dikeruput dinosaurus. Kada terima. Bila orang dimarahinya itu dapat kenyamanan, inya kada terima. Kada terima doang. Pasti kada terima. Aku sangit lawan seseorang, sekalinya aku lihat seseorang tadi sujud bekajut umangaran aku kada terima Tuhan, berdoakan lagi dan asmasti nyasa ini diri nya kada terima. Wabihima, dan bila sudah dari godok tadi timbul dendam dan hasad, sampai ke situ sudah terlalu jauh, sudah penyakit timbul. Ya jauh ke situ sudah halaka man halaka. Itu menjadi binasa orang yang telah binasa. Wa fasada man fasada. Jadi rusak dan hancur orang yang hancur. Bila sampai ke dendam lawan hasad berarti banyak dah marahnya tuh.
Allah ini ngarannya penyakit negara kasih. Sudah luas, sudah menyebar. Dan tempat mengalirnya dendam dan hasad mudghotun, yaitu wadahnya segumpal daging. Yang dimaksud hati, yang dimaksud kahandak. Handak nang dipelampangi lalu kasinggung, lalu marah. Jadi timbulnya dendam dan hasad dari marah. Marah itu timbul dari hati, maksudnya dari kehendak. Di kehendak situ. Jadi kalau hendak menghilangkan dendam lawan hasad, hilangkan marah. Kalau hendak hilang marah, baiki kehendak. Supaya kehendak tadi baik, giring haja nang baik ranai, kada behual, kada berpanasan. Idza saluha ma'aha sa'irul jasad. Bila awak kehendak tadi bagus, semuanya jadinya. Bilanya sudah ada bagus, apalagi ada terkontrol lagi kehendak tuh, karena panas marah yang menguasai kehendak hingga kehendak ini la haula wala quwata bujur. Nah akhirnya jasad ini tangan menampar, kaki menijak, muntung mengikut, mata menceleng, habis itu sebukuan awak jadi jahat. Tapi bila kehendak tadi kawa dikontrol, kawa diatur, insya Allah saluha sa'irul jasad. Awak jadi bagus, tangan kada nakal, batis kada nakal. Iyalah. Pada saat berhadapan dengan manusia, belainan pendapat timbul marah. Apalagi lawan Tuhan. Tabiat kurang ini sudah kada hakun dipelampangi. Maka Tuhan wayah-wayah. Inya hendak ada wayahnya Tuhan kada mengabulkan. Nah ini naik emosinya nih. Sampai fakta kadang-kadang kan Tuhan suruhnya turun. Oh iya, saking kada terkontrolnya lagi otak. Tuhan, turun. Kelahi kita. Nah, ini otak orang yang sudah dikuasai marah. Kada teratur lagi. Jadi idza fasada sa'irul jasad. Bila sudah hati tadi rigat, kotor, dikuasai oleh marah, maka rusaklah seluruh batang tubuh. Wa idza kana wal hasad wal ghadab mimma yasuqu al-'abda ila mawaqin al-'atab fama ahwajahu ila ma'rifati ma'atibihi wa masawi'ihi. Nah, manakala dendam dan hasad yang terlahir daripada marah itu yang menghirit akan seorang hamba ke tempat-tempat yang binasa, maka menghajatkan sekali kita ini mengenal akan tempat-tempat dan kebinasaan itu. Yahdara dzalika wa yattaqiyahu, supaya meninggalkan lawan dendam, hasad dan marah tadi dan menjaga jangan timbul lagi. Karena bila bertiga ini masuk ke dalam hati penyakit, hancur sudah hati, garing hati. Nah, maka ini penyakit harus diberantas. Karena ini nang menghirit kepada kebinasaan.
maka berhajat benar kita perlu mengobati nang 3 munnya masih ada, dan bila sudah hilang menjaga jangan sampai masuk lagi. Wa sallallahu alaihi qalbi in kana wa yanfiyahu wa yu'alijahu in rasakha fi qalbihi wa yudawiyahu. Dan dihilangkanlah itu nang 3 tadi dari hati jikalau masih ada, dan diobati dengan bersungguh-sungguh jika sudah berikit 3 macam penyakit tadi di dalam hati, dan jangan putus asa untuk mengobatinya. Fa inna man la ya'rifu syarra yaqa'u fihi, karena orang yang kada tahu nang salah bisa tegali. Wa man arafahu, kalau sekedar tahu itu salah, fal ma'rifatu la takfihi, maka tahu belum bisa memastikan orang itu kawa menghindar. Tahu aja korupsi itu haram, tapi belum tentu orang itu kawa meninggalkan dan menghindar dari korupsi. Malam ya'rif at-tariq alladhi bihi yadfa'u syarra wa yaqsiyahu, selamanya belum tahu jalannya untuk meninggalkan. Kalau itu kejahatan, syukur sudah tahu. Cuma supaya jangan tegawi ke situ, perlu ilmu pulang, perlu pulang kajian supaya jangan ke situ. Kalau tahu itu sudah salah, semenyaan orang tahu, tahu aja belum kawa menghindar, harus jalannya pulang kayak apa supaya jangan terparak lawan yang salah tadi. Wa nahnu nadhkuru dhammal ghadab wa afatil hikdi wal hisab fi hadzal kitab. Wa yajma'uha bayanu dhammil ghadab. Kami akan menyebut di kitab ini, ujar Imam Ghazali, bahwa marah itu dicela dan bahaya-bahaya yang timbul dari dendam dan hasad, dan dikumpulkan keterangannya di dalam satu pasal penjelasan tentang marah itu kada dibenarkan. Summa bayanu haqiqatul ghadab. Kemudian di kitab ini juga dijelaskan marah itu apa sih? Nah itu, marah itu apa? Summa bayanu annal ghadab hal yumkinu izalatu asli birriyadhah amla. Kemudian di kitab ini menjelaskan marah itu mun sudah ada kawakah dihilangakan atau kada kawa lalu. Nah itu. Summa bayanul asbab al-muhayyijah lil ghadab. Kemudian menjelaskan penyebab-penyebab timbul nyaraknya api marah itu. Summa bayanu ilajil ghadab ba'da haijanihi. Kemudian penjelasan tentang mengobati marah setelah besar dan bergerak-geraknya. Summa bayanu fadilati kamil ghaib. Kemudian kitab ini menjelaskan fadilat menahan marah. Summa bayanu fadilatil hilim. Kemudian menjelaskan kelebihan menahan emosi malah berbuat baik lawan orang. Summa bayanul qadar alladhi yajuzul intisar wa tasaffi bihi minal kalam. Kemudian ini kitab menjelaskan juga berapa qadar, berapa ukuran atau apa seharusnya batasan ketika kita membela diri, kalam yang kita ucapkan itu batasnya ikas mana. Nah itu ya kan, kalau panglawan terus kada mengurang kada menerima berani ya lagi kena nambahi emosi. Cuma boleh membela diri tapi ada batasannya. Nyawa maling kada baik. Karena seorang juga berani lagi makanya apa? Cegar betimpas. Itu kena penjelasannya. Summa al-qawlu fi ma'na al-hikdi wa nataidihi. Kemudian
Pembahasannya ialah sambungannya penjelasan dendam dan yang timbul dari dendam. Wa fadilatul afwi warifqa wa fadilatul afwi warifqi, dan penjelasan tentang keunggulan memaafkan dan balamah lembut. Tsummal qaul fi dhammil hasad, kemudian menjelaskan lagi hasad, wa fi haqiqatihi wa asbabihi wa mu'alajatihi wa ghayatil wajib fi izalatih, dan menerangkan arti hasad itu apa dan sebab-sebab hasad itu apa, bagaimana cara mengobati hasad, dan puncak akhir dari yang wajib dari menghilangkan hasad ikas mana supaya tahu. Jadi nang labihnya tuh sunat aja lagi, nang batas wajib cocok kejala Imam Ghazali di atas doktor jagau dalam masalah hati. Jadi kalau orang tuh baca Ihya semua masalah terjawab. Kada usah bercurat-curatan lagi, curhat ya. Wa summa bayanu sababi kasratil hasad, kemudian menjelaskan kenapa yuk banyak banar bahirian bainal amsal bila sejenis wal aqran nang taparak wal ukhuwah bila beding sanakan. Kenapa tuh hasad lebih banyak? Karena dijelaskan siden wabanil am wal aqarib. Nah, lawan sepupu, lawan kemanakan itu teparak anu hasad timbul tuh talakas daripada lawan jiran sabalah. Wa ta'aqudihi wa qillatihi fi ghairihim wa dha'fihi. Kalau di lain lawan orang kada patuh kada tapi hasad. Summa bayanud dawa alladhi bihi yanfi maradul hasad anil qalbi. Kemudian menjelaskan obat untuk menghilangkan penyakit hasad dari hati. Summa bayanul qadar al-wajib fi nafil hasad anil qalbi. Kemudian menjelaskan kadar yang wajib daripada menghilangkan hasad. Masyaallah. Nah, ini penjelasan pertama, bayanu dhammil ghadab. Kata-kata yang akan datang bahwasanya menjelaskan marah itu kada diketujui Tuhan. Memang kita di negara tujuh, apa kita kada kuasa lagi, jadi budak kita. Tangan tertampar orang bilang kada sadar, batis tertinjak orang kada sadar, lemari ditinjak, TV dihampas, itu kada ada kontrol, kita gini kada sadar dengan itu, dan kita kada ketujuh, kada sadar tuh, kada ketujuh. Buktinya Mbah Tuntung nangis. Iya, karena kada menghendaki sebenarnya itu, cuma penguasaan marah kepada utak yang kemudian marah tadi masuk ke dalam tangan mahamuk, masuk ke dalam batis mahamuk, bahkan kadang-kadang tangan menimpas, tangan menampar, batis menjuung dan lain sebagainya. Kita kada hendak, apalagi Allah pulang dasar kada katuju lawan orang nang marah. قال الله تعالى جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. Allah menjadikan orang-orang kafir di dalam hati mereka itu sombong, kesombongan yang dilakukan oleh orang jahiliyah. Jadi siapa sombong, siapa nang pina pangarasan, siapa nang kehendaknya harus diturut, apa nang terlahir? Penyangitan. Nah, itu aja, penyangitan. فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين. Allah lawan orang beriman menurunkan ketenangan dan kedamaian.
Kayak apakah orang ranai aja, tenang aja, damai. Artinya inya belajar memahami kehendak yang terjadi. Inya kada mengarasi kehendak inya. Bang hujan ada nih hikmatnya jadinya. Bang panas ada nih hikmat. Ranai ada nih lah. Hujan bola. Itu udah pina benyala sumbu sudah. Itu sumbu pina benyala. Benyala sudah sumbu. Hujan pula. Mambilikah kawan berjanji jam 7 seperempat kada sing datangan. Ya. Iyalah, apa nang timbulnya kada kawan melihat nang baik, Bang. Utaknya ini kada kawan melihat nang baik, langsung timbul nang negatif, nang kada bagus. Bungo benar. Nah, mulai dah menyala tuh sumbu. Menyala sudah sumbu. Sumbu tuh menyala sudah. Pada jam 7. Jam 7 seperempat ada sing cungulan bungo. Nah, mulai dah. Dan inya merasa ada dihargai dengan ucapan itu. Sombong pang tadi di hati tadi. Lalu aja tuh bah datang nek kada batakun kada. Penyebabnya kada ditakuni, naik takut tempelengnya. Padahal jangan ditakuni dulu. Kenapa jadi terlambat buntung? Nya kada awal lagi ngontrol. Nya kada awal lagi. Udah sifat marah itu panas, memuasai utaknya, mengontrol hatinya. Jadi kehendaknya bukan kehendaknya lagi, kehendak emosi itu Bang sudah. Emosi itu nang timbul, itu nang mengontrol. Apa emosi? Menampar, meninjak, menjuhung, membunuh. Itu lagi. Kada ngomong, kada bertakwa. Nah itu. Ada orang beriman mencari nang positif. Sako kawan mundanita guring sakone. Nyaman, tenang gua ya Allah. Tunggalan hidup basi itu di hati maksudnya tak. Oh, sako macet jalan nek. Nah, ini otak positif. Atau inya kan diingat. Sejualah nganan positif aja berpikir deh. Karena pikiran positif itu aplikasi menjaga akan hati. Tapi kalau nang masuk pikiran negatif itu virus nang mengolah hati kamu. Bukan kawan nang terlambat tadi nang menyakiti kita, virus di hati kita itu nang menyakiti kita. Kawan itu kada menyakiti kita, kada. Listrik itu kada melambatkan loading, nang melambatkan loading ruspi. Virus itu kenapa listrik yang disalahkan? Cuma kebetulan kadang-kadang listrik turun naik, disaniti listrik. Kadang-kadang ini pang kawan nih pang ya kada tepat janji, bukan kada tepat janji, nyawa bisi virus di utak hingga negatif nang dipikir. Akhirnya kawan terlambat nyawa kan negatif berpikirnya. Dasar melulu orang nih bangsa lalu aja. Nah, nyawa tuh nang berpikir negatif tuh nang molah hati nyawa hancur. Pasada man pasada, halaka man halaka. ذم الكفار بما تظاهر من الحمية الصادرة عن الغضب بالباطل. Allah mencela orang kafir dengan sifat yang mereka zahirkan, yaitu kesombongan yang harus diturut apa jar mereka, harus diasi apa jar mereka, yang timbul daripada marah dengan sesuatu yang kada beralasan. Ya jelas marah itu kada ada alasannya, kada ada. Bang tempeleng lempang, ya kata uni dulu. Ya Allah. Wa madahal mu'minin mimma anzalallahu alaihim minas sakinah. Adapun orang beriman dipuji Allah. Nah, kenapa? Karena hati mereka positif, hati mereka tenang, damai. Warawa Abu Hurairah anna rajulan qala ya Rasulullah mur amara ya'muru murni bi amalin wa aqlil. Ya Rasulullah jar laki-laki anu ulun minta amalan lawan pian kemajang banyak.
Mulai bahari juga loco nih lah. Qala la taghdab, pikir Nabi ada amalan yang kada bongkos, jangan marah. Nabinya loco juga. Jangan menyangit ya Nabi. Bila nyako menahan sangit itu amalan paling bagus. Cuma ada faqal, ya Rasulullah, ulah ini betakun amalan nang harap. Kada aja Nabi jangan marah 3 kalinya betakun, berarti nang bagus. Wa qala Ibnu Umar qultu li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Umar berkata kepada Rasul, qul li qawlan wa aqlilhu la'alli aqiluhu. Padahi ulun kemudian banyak ulun ini tapi peringatan. Dikit aja, bapak lala takubak, nyawa jangan penyangitan pintaran. Artinya nyawa jangan mengarasi kehendak nyawa, minto maksudnya. Jangan mengarasi kehendak. Fa'atu ailin mirrataini kullu dhalik yurja' ilayya la taghdab. Ulangi di sini pertanyaan sampai 2-3 kali, jawabannya tetap la taghdab. Jangan menyangit ya Nabi. Mun sudah menyangit kamu kontrol diri lagi, bujuran enggak? Sama maaf orang lah. Waktu dikuasain nafsu birahi. Itu. Udah gampangan saat hendak memperkosa wanita. Itu utaknya harus nyada kontrol lagi, karena awal lagi ngontrol. Saat itu justru itu la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Selama otak nang bagus ini kawan mengontrol diri karena dalam kaum pengaruhinya, tapi bila sudah nafsu birahi nang masuk, marah nang masuk, ini bisa menghilangkan kontrol normal, rusak HP, hang jadinya. Kau lagi. Lalu ada istilah pangtuntong bajinah manyasar. Artinya tuh kada dikehendaki normal, kada, cuma dikuasai, ngarannya birahi. Bahasa kita kampung ngaran nafsu birahi itu kajong benar. Nah, itu aja. Itu pengontrolan, penguasaan ke utak. Utak kada kawa apa-apa lagi. Annahu sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, Abdullah ibn Amrin pernah bertanya kepada Rasul, "Madza yunqiduni min ghadabillah?" Ya Rasulullah, apa yang menyelamatkan ulun dari marahnya Allah karena ulun takutan disangiti Tuhan. Nah, supaya ulun jangan disangiti Tuhan, apa yuk amalan? Qala la taghdab, nyawa aja jangan penyangitan ya. Nyawa kada disangiti Tuhan pang nyawa kada penyangitan. Wa qala Ibnu Mas'ud qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ta'uduna sura'ah fikum. Lalu Abdullah bin Mas'ud bertanya, Nabi berucap kisah dari Abdullah bin Mas'ud. Nabi jar Abdullah bin Mas'ud pernah berucap, apa yang kau definisikan dari pegulat hebat di antara kalian? Qulna alladzi la tasra'uhu ar-rijal. Nang pegulat harat tu orang rako mengalahkan ya Rasulullah. Qala laisa dzalik, kada ya Nabi. Walakin alladzi yamliku nafsahu indal ghadab. Pegulat nang hebat kawa menggulat nafsunya ketika marah. Nah, mintu aja sudah. Kawainya masih mengontrol kehendaknya normal. Itu nang pegulat harat, amun inya digulat oleh marah hingga kontrol kada ada lagi. Nah, itu ngarannya kada pegulat, itu luput tadi saya. Wa qala Abu Hurairah qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah berkata Nabi bersabda, laisa syadid bisyura'ah. Pegulat itu bukanlah orang hebat. Innama syadid, orang yang hebat alladzi yamliku nafsahu 'indal ghadab. Yaitu orang yang kawam menguasai, mengontrol kehendaknya tetap hatan inya marah. Marah ada tapi kontrol normal. Nah, ini marah tetap tapi kontrol normal. Tangan kada bergerak, batis kada bergerak. Ini kontrol masih ada, namanya kontrol. Nah, qala Ibnu Umar qala Nabi man kaffaqa satarallahu auratah. Barang siapa menahani marahnya, awam menormalkan otak dan kehendaknya, maka Tuhan tutupi kena auratnya di negeri akhirat. Wa qala Sulaiman bin Daud alaihi assalam, ya bunayya iyyaka wa kathratal ghadab.
Fa inna kasratal ghadab tastakhiffu fu'adar rajulil halim. Wahai anakku, jangan penyangitan, ujar Nabi Daud, ya. Lawan apa? Anak Sidin, Nabi Sulaiman, cucu Nabi Daud nih. Jadi cucu Nabi Daud, anak Nabi Sulaiman nang bepadah. Nah, nyawa jangan tapi banyak penyangitan. Menyangit tarus tuh nakai anu hilang sifat bijak dan sifat lelaki di dalam kehidupan. Karena dikontrol marah, jadi kelelakiannya hilang, kebijakannya hilang. Dia marah nama mengontrol, tangannya meninjak batu. Ada lagi deh. Wa an Ikrimah fi qaulihi ta'ala wa sayyidan wa hasura. Nabi apa nih? Yahya. Iya kan? Nabi Yahya. Nabi Yahya itu seseorang nabi yang diminta oleh Nabi Zakaria alaihi salatu wassalam. Lalu ujarnya Tuhan bahwasanya engkau akan mengisi anak. Nah, seorang laki-laki namanya Yahya. Musaddiqan bi kalimatin minallah wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas salihin. Pertama Nabi Yahya itu kena jar Tuhan sayyid. Kedua hasuran kada mau kawin. Wa nabiyyan minas salihin, jadi nabi. Nah, ujar Ikrimah firman Allah wa sayyidan wa hasura, tafsirnya as-sayyid allazi la yaghlibuhul ghadab. Ngaran pemimpin itu kada dikuasai marah. Mudah-mudahan kita bisa lebih jelas dengan penjelasan Imam Al-Ghazali hingga kita paling kada kawa menghilangkan sifat marah, dan dengan berkat itu kita kada dimarahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Allahu fa'lam la ilaha illallah.